tsoom txhia sawv daws, tam sim no ces wb twb los noj su tas. Sij hawm no ces yuav yog li 1 moos na, yuav rov qab mus ua teb dua. Rov qab muaj muab huab dub nciaj no tsoom txhia sawv daws. Nqa lub koob thaij mus ntxam cov hav qos ces cov khaub ncaws ntub ntub kawg kiag li, ces ua rau lub koob thaij ntub tas ntsho na, ntub fws tas ntsho ib hauv lub maiv du lug na ib tsoom txhia sawv daws na, tsom pom tsis tshua zoo heev li lawm os. Ntawm no ces kuv kuj los nyob pw pw, noj su tas ces kuv kuj los so pw tau ib txhis nab ntub kuv thiaj nyuam qhuav sawv na. Ho kuv tus thaub ces pw saum lub tsheb, lub tsheb no xwb. Ntub kawg nkaus li na, ntub wb hle wb tej tawv taws tej khau tej zeb nplawg ntia li no na, zeb nplawg ntia tej no. Khaub ncaws khaub hlab kaus mom txhua tsav txhia yam tej ces ntub tas tas ib tsoom txhia sawv daws. Lub ntuj twb pom huab dub nciab ncoos li no thiab os, zoo li twb rov qab los nag dua lawm na, tsoom saib sawv daws. Lub ntuj muaj muab huab dub nciab li no lawm. Cas wb lub koob thaij muab tso rau lub hnab tsho coj mus luaj hav qos ntoo ntub ntub kawg nkaus li tas ces cas los thaij pom dub dub li lawm xwb os ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus. Ntawm wb lub neej ces kuv tus thaub ces yog mus kawm vaj tsis txoj lug txhua qhov txhua chaw tas li xwb os. Khwv khwv kawg nkaus li na, ib tsoom saib sawv daws pom no ces ho pab txhawb nqa na. Nws yeej mus qhia vaj tsis txoj lug txhua qhov txhua chaw. Puag thaum wb sib yuav los ces nws mus kawm xwb na, nws mus kawm kawm zaum no ces nws kuj mus kawm kawm tau 10 tawm xyoo no nws kuj tseev mus qhia txhua qhov txhua chaw tej lawm thiab. No ces tshuav kuv tuab tug xwb coj tej me nyuam thiab. Ua txog niaj hnub nim no los nws ho tseem mus kawm lawm xwb na. Yus cov niam tub ces yus yeej khwv khwv kawg nkaus li. Cov khaub ncaws ntub ntub li nws muab coj los hle zeb no na. Ho kuv lub tsho ces kuv lam tso ntawm hav no kuv twb muab los hnav lawm. Pom huab kawg kiag li na. Kuv tus thaub mus kawm ces kuv tseem tuaj ua kuv cov teb qos no na. Hnub twg hnub twg los tuaj yus ua yus ib leeg li poj ntsauj poj ntsuam xwb. Yus ua, hnub no nws rov qab los ces nws kuj tuaj nrog kuv ua ib ob hnub saum no ces vas thib saum no tas ces nws kuj rov qab mus dua na. Ib tsoom cov uas saib txhua leej txhua tus, lub neej uas yus tau ib tug txiv mus kawm vaj tsis txoj lus txhua qhov txhua chaw ces yeej yog mus tas li twb pab tsis tau yus kiag na ib tsoom saib sawv daws na. Ua tsis hais los tsis txheej yus hais los ua li yus muab nws tham tham thiab yus tham tham tsis txheej tsis tsim nyog yus yuav muab tham kuas ib tsoom me phooj ywg cov viv ncaus txhua leej txhua tus. Kuv muab hais li no, ib tsam nej xav tias tau tej tug zoo mus kawm vaj tsis txoj lus ces yeej yog ib qhov zoo lawm, nws yeej yog ib qhov zoo kawg tiam sis mas yus mas yeej khwv khwv kawg nkaus li os ib tsoom viv ncaus. Yus mus ua noj ua haus ua liaj ua teb tej ko tas los yus los txog yus mam li ua yus los los nag yus ib leeg xwb, txhab ntuj los nag los yog yus ib leeg nkaus nkaus. yus ua yus los txog tsev los yus ua yus zaub yus mov noj xwb, nws yeej pab tsis tau yus ib me pluag noj li na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Tiam sis xav tias ua siab ntev thiaj li ua siab ntev ub ub los txog niaj hnub nim no nws tseem mus ua luaj thiab los ua hais mus tham qhia txog yus lam mus tham me ntsis tej txog niam tais lawv me me xwb los lawv kuj hais tias tsis txhob hais, yus tau ib tug txiv mus kawm li ntawd ces yus txaus txaus siab khwv, txawm yuav khwv npaum li cas yuav nyuaj npaum li cas los tsuas nws mus kawm tso zoo, nws rov qab paub tig los hlub yus ces zoo dua yog ib qhov zoo kawg. Nws yeej yog ib qhov zoo kawg li uas lawv cov laus hais lawm thiab os, tiam sis mas yog yus khwv kawg nkaus li ho yus ho tiv tsis tau ho muab thaij muab hais me ntsis me ntsis txog tej no txog nej ib tsoom phooj ywg cov viv ncaus txhua leej txhua tus, nej pom no los nej ho tsis txhob xav li cas na, nej ho txhob ntaus nqi tsis zoo rau kuv thiab os. Ib qho vim rau qhov yus khwv khwv es yus thiaj li lam tham me ntsis tej no txog nej tau pom thiab tau saib lawm los nej ho tsis txhob xav li cas na, ho zam txim pub rau kuv thiab os. Yog kuv ua ib ob hnub saum no ces nws twb rov qab mus kawm dua puag tim xib hwb Nkaj Yias lawv dua na ib tsoom saib sawv daws. Mus kawm tiv tas los ces ob hnub tej ko los txog ces ho rov qab los qhia tso hauv peb zos peb lub pawg ntseeg ob hnub tas thiab ces ho yuav rov qab los qhia tso ntawm peb zos lawm pem toj pem hauv zos ko ob hnub los peb hnub tej ko tag ces thiaj li rov qab tau so rov qab pib mus txhua qhov txhua chaw tej thiab na. Ib lub hlis ces yog yeej mus ntau kawg nkaus li. Tej lub sij hawm txoj kev kawm tej ces kev xab laj tej ces muaj ntau ntau kawg nkaus li. Ib kiab tej nws mus ib ob zaug, ib kiab tej tej thaum mus plaub zaug los muaj. Qee lub hlis mus ib ob zaug tej ko los twb muaj na. Ib tsoom saib sawv daws, txoj kev mus kawm ces ntau tshaj qhov kev mus ua noj ua haus lawm thiab os. Ua hais yeej mus kawm ntau ntau kawg nkaus li, txhua qhov txhua chaw twg los twb mus. Txoj kev nrog yus nyob ua noj haus ces nws tsis muaj tsawg tshaj plaws li na, muaj tau ib feem xwb, nws txoj kev kawm ces yog ob feem peb feem tej ko lawm thiab. Tiam sis yus khwv khwv los yus ua tiag ub yus xav tias nws muaj txoj zoo xwb yus thiaj ua siab ntev ub xwb nawb ib tsoom phooj ywg cov viv ncaus txhua leej txhua tus. Nej ho pom kuv zaj video no, nej ho pab sau ntaub sau ntawv, hu xov tooj tuaj pab txhawb nqa rau kuv ces kuv zoo siab kawg li thiab nawb. Tam sim no ces lub ntuj tawm tshav ci nplas muaj muaj cua li lawm na. Ib pliag no xwb ces wb kuj rov qab mus luaj cov hav qos tim cov hav diauj tim no na. Yuav mus luaj kab puag tim no los txog ntawm kev no, txog ntawm puag tod lawm. Cov ntawm tej no ces nag wb kuj luaj tas thiab. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yus tej, peb tej teb qos ces yeej ua niag fab fab li no. Tej thaum yus xav txais cov, yus xav txais ob peb tug zog, cov kwv tij pab nrog yus luaj tas yus mam mus pauj lawv zog los ib qho yus tus txiv kuj mus kawm lawm ces txog thaum lawv ua ces yus mus tau ib tug xwb ces muaj qee tug ces lawv kuj tsis xav li cas. Muaj qee tug ces lawv yeej tsis tshua nyiam pes tsawg na, ces ua mus ua tuaj yus kuj twb txhua txam kam yuav mus txais zog txais cov kwv tij pab nrog yus luaj lawm thiab os. Ces yus kawg ub yus ua yus ib leeg xwb, zoo li tus kab uas noj ib daim nplooj loj loj, yus ib leeg yus mus ntsaub yus daim teb ib daim teb ntau ntau, ib hnub yus ua tau me ntsis xwb los yus yuav li ntawd xwb ib tsoom phooj ywg. Yus mus txais lawv nrog yus ua ua tas txog hnub twg lawv ua ces yus tus me txiv rov qab mus kawm los puas yus tus thaub rov qab mus kawm lawm ces yus mus tau ib leeg xwb. Muaj qee tug ces lawv txawj xav ces lawv kuj hais tias zog niaj zog xyoo paub thaum twg twb tau, muaj qee tug ces tsis txawj xav ces lawv ho hais tias mus pab pab nrog yus ua tas ces txog lawv ua ces nws lawm nws xwb no lawv kuj tsis tshua nyiam pauv yus zog pes tsawg thiab na. Ib tsoom phooj ywg cov uas saib txhua tus na, ces yus kawg ua yus ib leeg xwb tau li cas ces yus kuj yuav li ntawd xwb os. Ces peb sib ntsib li no xwb na, ces ib pliag no wb kuj yuav rov qab mus ua ntxoj qos luaj hav qos ntoo tim no dua lawm thiab ces Tam sim no ntxhais twb yog 1 moos na, ces twb yuav rov qab mus luaj qos dua thiab. Ntawm no ces yog wb lub qub phooj na, wb lub qub phooj ua tau muaj ib co tib neeg siab tsis zoo ces lawv tuaj muab wb lub phooj no tshuav cov vuas, lawv tuaj nyiag tshuav cov vuas hmo ntuj kwv lawm tas na. Tas ces tshuav tej ntxias teeb poob pawg lug li no na. Nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no ces tub sab yeej loj kawg nkaus na ib tsoom saib sawv daws cov viv ncaus na. Lawv muab cov vuas, lawv muab cov ntxias teeb no nyiag tshuav hmo ntuj lawv kwv cov vuas lawm, ho cov ntxias teeb ces lawv kuj khaws ib ntsab lawm thiab, tshuav ib qho ib tug kuj poob rau hauv tej hav ntsoj no hauv qua tsev no na. Tshav ntuj tawm plaws lawm. Mus luaj hab qos ces ntub ntub kawg nkaus li los muab tej khau tej tawv tej hle ziab luam lug li no na. Pem tej no tawv vog vog li no na. Zaum no tawm txhab tsis tau noj lub dib no thiab os. Tag kis tuaj txog ces phua wb noj ib sab lawm kuj tshuav ib sab tsis tau noj. Ces yuav noj na, noj tas ces yuav mus luaj hab qos dua. Tam sim no tab tom yuav mus no ces lub ntuj tawm txhab kiag na. Ib tsoom phooj ywg viv ncaus cov saib txhua tus na, nyob rau peb sab teb chaws Nyab Laj yav qab teb ntsam no ces dej los qis qis kawg nkaus li na. Lub caij peb khawb qos tas nrho ib ob hlis mus rau plaub hlis tsib hlis tej ko ces peb yuav tsum mus yuav cov ntaub npis loos ntawm no na, hais dawb dawb no coj tuaj khawb tej lub pas dej tob tob li no ces tuaj pua dej li no thiaj tau dej nag coj los tsuag tej teb tej no na, tsuag tej hav ntsoj hav qos tej no na. Vim rau qhov tias daim ntaub no ces nws twb yog 100 ntau, 150 mus rau 160 li nyiaj peb teb chaws Nyab Laj no lawm os. Nyob rau nej teb chaws ces ua hais kuv kuj tsis paub nws yuav yog li pes tsawg na. Ib tsoom phooj ywg cov uas saib txhua tus, yog koj tsis mag yuav pua li ntawm no no ces koj kuj tsis muaj dej los tsuag cov ntsoj cov teb qos tej no ces yus kuj cog tsis tau pes tsawg thiab ua tsis tau pes tsawg no ib tsoom saib sawv daws na. Ces yus kuj yuav tsum tau sev zog ib qho nyiaj coj los yuav khawb ib lub pas dej, khawb ib lub qhov tob tob li no ces yus coj los muab daim ntaub pua rau nws los nag no ces yus thiaj li tau dej coj los tsuag ntsoj dua na. Zaum no ces yav tsaus ntuj no ces txhais yuav kub kawg nkaus li lawm na. Ib tsoom phooj ywg txhua tus, yuav mag mus ua hauv tej hav qos zaum no ces cov qos twb qhuav tas lawm os. Tag kis no wb ob niam txiv tuaj ua ces los cov qos ces yeej muaj muab lwg kawg nkaus li, ua ces ntub ib sij huam xwb ces wb ntub tag nrho na. Tab tom phua dib, muaj ib txog kuv noj, muaj qhov ncauj kawg li os, tiam sis mas lam noj. Saib na, ntxim qab kawg nkaus li ib tsoom saib sawv daws nrog wb noj na. Hnub no ces peb ua dib kuab txwv no, ntawm nej ces paub nej hu li cas. Muaj qhov ncauj tshaj plaws li os. Noj nyuaj kawg na, tsis nqhis ces tsis noj ces kuj nqhis kawg li. Noj ces qhov ncauj mob mob ntxim ncus cuag dab tsi xwb na. Ntuj ntuj lam txhab ci nplas li no xwb os, sob twb ntxoo ntxoo thiab, nyob rau ceg sab tim no ces twb dub nciab cuag li yuav poob nag lawm na. Luv mas ya tias qua zom zaws xwb no ib tsoom saib sawv daws na. Ntxhais twb rov qab los nag tam sim no lawm os.